minutit tagasi lõppenud mängus Tartus. Levadia kaotas punkte ja Floral täna siin siis võimalus võidu korral tõusta Premium Liiga liidriks. Võidab palli Transile. Võimalus Transil paremalt ääret tulla. Tarasenko vaev ette. Koskorelle jooksu peale ja Grünwald on väravast väljast. Ja Koskor lööb ja Koskor lööbki pall veereb väravasse. Kuuendal minutil võiks öelda, et šokk algus FC Flora jaoks, aga suurepärane algus Narva Transile ja Koskor no ei tähista. On ju FC Flora tema endine koduklubi. Natuke küll no hoiab ennast tagasi, aga kahtlemata Transi mängijad on siin väga õnnelikud, et siit nii kiiresti ja sisuliselt ei kuskilt juht värav kätte saadi ja Koskorile sel OL liigas juba... Nüüd on Vassiljevile ruumi, selle võib sealt ise ka proovida. Praegu otsib söötu Mihailove. Mihailov keerutab, aga Kreismer tõrjub palli üle. Siis Koskor oli selja taga täiesti vaba, aga Poljakovi nurga lööke. Tuleb kõrge kaarega taha posti, Kavaani suunas, sealt tuleb ka löök, seal kas on pall väravas? Kas on pall väravas? Ongi pall väravas. 2-0 Narva Transile. Kes on värava autor? Mehed jooksevad nurga lipu juurde tähistama. Kes see seal on? Kas on tõesti Purenko? Matvi Purenko, Premium Liiga teine mängija, Premium Liiga esimene värav. Ja siin on mõned Transi fännid ka. Ale Kokkariller. Alliku. Läheb ise löögile, korraks just kui vaatas värava poole, aga leidis vasakult äärelt ojama, seal tuleb löök ja Kreismer lükkab palli üle värava. Näete, et Transi tagumised mehed väga kõrgele ei tule. Noh, praegu pole ka vaja. Senderdus Koskori suunas, põrkab see pall. Poljakovilt löök ja 3-0! 3-0 34. minutil. Deniss Poljakov lööb Narva Transi FC Flora vastu 34. minutil 3-0 juhtima. Mõistagi VAR vaatab sinne kõik asjad üle, aga 3-0. Narva Transi juhib 3-0. Konstantin Vassiljevil on ka peakohtunikuga natuke rääkimist. Alliku. Leanderi tsenderdus tahab osti ja seal tuleb ka löök, pall käib latise ja saab nüüd 0 ja Viigile 6,0, ehk et siin mõte ainult jagub. Vassiljevil on löögi koht ja lööb ka ja Kreismer tõrjuse. Linic. Tarasenkov läheb pallkaristus alasse Koskorile, seal on Koskoril võimalus, aga Koskor ei saa korralikult löögile. Aga ohtlik. Nüüd teine pall kukub Mihailovile. Ussar. Madal senderdus Nikolai ja taas vahel Vassiljevilt löök ja üks on tagasi. Floral üks on tagasi 69. minutil. Kes muu kui Konstantin Vassiljev selle ühe tagasi lööb ja noh, kas see on nüüd mingi imelise tagasituleku algus või mitte, seda järgmised 20 plus minutit meile näitavad, aga natuke muutus lihtsamaks Flora olukorda. VAR vaatab üle, kas värav on reeglite pärane või mitte. Posti kõrvale läks. Ja nüüd kukub karistus alas, kas penalti või? Siin Flora mehed laiutavad käsi. Poljakov oli murul pikali. Ja penalti kontroll nii on. Kontroll lõpetatud. Ja nii on. Penalti. Koskor versus Grünwald. Koskor lööb ja Grünwald hüppas eest ära ja Koskor pani sisse. Ei saanud nüüd esimese hooga sellest nurgast aru, kuidas täpsemalt see läks, aga fakt on see, et Koskor viib Transi 4-1 juhtima ja lõi oma liigaooja 10. värava jäädes Ernesto Giri. Vaatame, mis on otsus. Siit tuleb punane kaart. Punane kaart Šapovalovile ja Flora jääb 80. minutil 10 esia. Karm õhtu Flora jaoks, aga see on jalgpall. Siin ei ole ju väga midagi vaielda. See on punane kaart. Vassiljevi nurga löök, tuleb ka löök kuuse poolt. Aga tõenäoliselt vile on nüüd on suus. Ja on see kohtumine lõppenud siin Ale Kokk Areenal. Premium Liiga 21. voor sai sellise lõpu. FC Flora jäi koduväljakul 1-4 alla Narva Transile.